بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah, pasal yari na kitaniyu sa pangan sin Allah Al-Hasib. In meaning sin Hasib, siya in bahala' sa buhay mu. Laung niya Hasib. فمن يتوكل على الله فهو حسبه. Ya. Siya, Allah in bahala' sa buhay mu. Yan in meaning sin Hasib. In ba'gu kitaniyu sumud na isab sa topic natu', in usug iban babai, piyahula sin Allah di ha babaw sin dunya. Awn purpose ha ini pakawa' kaymu di ha dunya. Amuna ini kiyabidda' natu' sa katan-katan manga makhluk. In kitaniyu awn kahanda', awn purpose, mayta' piyahula kitaniyu di ha dunya. Apabila iyasubu kaniyu unu in kiyawa' natu' di ha dunya, mayta' ini piyahapit kitaniyu di ha dunya na duwa ra, duwa in kiyawa' natu' di ha dunya. Bukun answer niya in mag-ibadat ta. In answer niya duwa. Supaya kitaniyu makapag-usaha para sa baun duun sa pakuburan. Jadi sambung ha. Supaya kitaniyu makapamalingki, piyapalingki, sa mahinang natu' baun harap pa in purpose. Bali never kitaniyu makapi ha baun. Amaran natu' pa pakuburan, ya sa tabiya' na masipat mu in duwa. Duwa sipat sin manusiya', biya' kahantang mamalingki in nabi niya, mahinang niya baun sa adlaw. Duwa sipat. Apabila di' ka makapagsipat sa duwa ini, in mabi mu biya' mamalingki, hangka adlaw lang, nabalus. Di' makaabut sa pakuburan, di'. Tuman niyu, ha? Biya' pamalingki, di' kaw makabi sa maramu sa pakuburan mu, ya sa tabiya' na masipat mu in duwa. Ya. So, pamamalawa kaymu in duwa ini, biya' kahantang namalingki, in mabi niya, way pus. Laung sin manga ulama, pabiun sa bugas, isda', unu-unu manga sayul, in bini niya, buhangin. Pagdatung pa bay, unu in pus sin buhangin? Nahipu' in amu ini lulunan niya sa buhangin. Dayn sa pagkiruhan harap pa bay niya, kiyabugatan lang magda. Malayngkan pagdatung pa bay, wayruun. Way pus niya ka di' malutu', di' makaun. Yadtu in sampul sin manusiya' di ha babaw sin dunya, ha namalingki, wayruun nakapagsipat sa duwa. Tumtuman itu. In mabi niya buhangin. Ya. Sawpama makabi sa in sulat niya, mara niya pa adlaw kiyama, malaingkan piki. Piki na amu niya, duun sa yanggurin niya yaun, manga piki. Amu laung sin Allah Suratu Kahfi, ha? ولا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ولا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Naka-schedule na in timbangun in amal niya, makug makuyag happy. Pasal nagbubur in amal. Malaingkan pagdatung pa timbangan, maskin 1 gram, wala'. ولا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Laung sin Allah Ta'ala. Wayruun, wayruun bugat niya. Mayta' yadtu, in nabi niya piki. Piki katu' ra. In makabilang sa bukun piki di ha dunya, abaun niya, madtu pa adlaw kiyama, nakapagsipat sa duwa. Unu in duwa yan? Knowledge. Hati niya, bagus siya namalingki, kaingatan niya muna in unu in manga bihun niya. Knowledge muna, knowledge. Okay, ah? Knowledge. Ilmu'. Okay. Ika number 2, amal marayaw. Amal salih. Ya. Laung niya, إن الذين آمنوا وعملوا, duwa, duwa, duwa. Allahu Akbar. Okay, ah. Yan in bukun buhangin in nabi niya di ha dunya. In nabi niya, original. Ya, teman-teman niyu, ah. Makaulung-ulung tuud in kamatauran, wayruun knowledge niya. Okay. Way ilmu'. Ya. Bali. Hasib kunu' il. Ka wayruun, nakawa' kunu' limabay simana. Ya. Hasib. Unu yadtu in sipat sin manusiya' yadtu makapamisa mara niya pa pakuburan niya? Number 1? Knowledge niya. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin manga ulama, hisiyu in mabaya' dumayaw in dunya niya, knowledge. Hisiyu in mabaya' dumayaw in akhirat niya, knowledge. Hisiyu in mabaya' dumayaw in dunya iban akhirat niya, knowledge. Ilmu' katan. Ya. Bali, mabaya' na isab kitaniyu sa makawa' natu' in duwa yan. Pasal in yan bukun yan isi-isi kawaun. Knowledge, iban, bukun yan isi-isi kawaun, di'. Bukun biya' alta', laung sin Allah kawaa na, maskin amu ini tau di' magsambahayang kawaa na. Malaingkan in yan duwa yan, di'. Pagpi'un lang sin Allah in dihilan niya. Tumtuman niyu tuud. Di' mu na isab makawa' in duwa yan, tuwan, ya sa tabiya' na hinangun mu in tū. Allahu Akbar. Ha? Zainab Jamila. Di' makawa' in duwa. Unu in duwa yadtu? Knowledge iban? Ya sa tabiya' na kawaun mu na in, hinangun mu muna in. Unu in tū yan? Na isab ba, kitaniyu na isab ba? Bukun na amu ini basta-basta, kailangan lumabay kaw sa proper. Ya, biya' da isab abogado. Unu, abogado ka magtuy magtūg ka lang. Tahunan kaw maglingkud. Tahunan kaw di' makatūg sa pag-study. Amu madawhatin? Abogado. Na biya' diin na umika surga', makawa' mu sa magtūg ka lang. Okay, okay, ha? In makabisa bukun piki, makapagsipat sa. Malaingkan na isab, Di' irihil sin Allah kaymu in duwa yan, ya sa tabi na hinangun mu in. Allahu Akbar. Unu in number 1 sa tu yan? Number 1, parihalaun mu in lima. Lima waktu. Allahu Akbar. In manusiya' di' maglima waktu, never siya dihilan sin Allah sa knowledge, never. Di'. Awn di' naglingkud na di' maglima waktu. Saruun-duun da, nakapahim, malaingkan pagguwa niya di, malangyap. Langyapun sin igun sin Allah. Pasal di' kabayaan sin Allah, sumud madtu pa utuk sin manusiya', di' mag-ibadat in ilmu' niya, di'. Bukun biya' ilmu' sin manga English, pagmaasiyat na kaw, kamakawa mu ilmu' sin kuwan. Pagmaasiyat na kaw, kamahinang na kaw engineer. Pagmaasiyat na kaw, pagdisko na kaw, kaun na kaw sa haram, mahinang na kaw master. Tumtuma niyu ha? Malaingkan in knowledge sa agama Islam, never sumud sa utuk mu. Apabila kaw di', di'. Tumtuma niyu tuud, ha? Kaya, sawpama di', awn nakatendi di' maglima waktu. Apasan di' maglima waktu ka, sayang in oras. Maskin hambuuk wayruun makawan, wayruun, wala'. Pagdatung niyu pa bay, di' pa lawm katumtuman niyu, pagdatung pa bay, nalangyap. Wayruun laung niya katumtuman ku sa bichara ni Ustadz Muslim. Pasal biya' tu, di' ibarat. Di'. Tumtuma niyu tuud, ha. 10 tahun naglingkud, wayruun kaingatan niya. Allahu Akbar. Amuna yan in akida natu', akida natu'. Tumtuma niyu, ha. Panglimpyu kamu na, paygu' kaw muna, ba'gu kaw mag-, pasal in ini perfume in ilmu' sin Allah. Perfume. Nami ka nag-perfume mabahu'. Unu in bayta' niyu sa manusiya' nag-perfume bahu'? Mabahu', unu in, gam, gimana pin? Bahu' in. Malaingkan pamaygu' muna, pamaygu'. Limpyu, Allahu Akbar. Paglimpyu mu yadtu, pagbagyu kaw sa plancha, perfume. Ampa umukin. Allahu Akbar. Yan meaning yan, yan in akida. Manglimpyu bagu mag-ibadat, meaning niya. Panglimpyu kaw muna bagu kaw. Ibiin mu muna in manga hinang mu mangi' bagu kaw mag-ibadat, pasal umuk. Bukun daw mikan naghinang kaw mangi', nag-ibadat. Hari, di' maglamugay, di'. Di' maglamugay, di'. Tumtuma niyu tuud, di'. Biya' da isab lecture ku kaniyu, in ilmu' sin Allah, sibun niya muna in pangatayan mu. Mina wayruun nauna duun. Unu in manga nauna yadtu, manga iggil, manga jangki, ha? Apabila kasiban niya, laung niya back, atras. Di' sumud. Hangkan na number 1, apa malabay, makawa' mu in duwa yadtu. Unu in duwa yadtu? Knowledge iban. Kailangan ipakita' mu sa Allah in, iparihala mu in, ini-care mu in Duhur, Asar, Magrib, Isa, Subuh. Sa proper. Di' pwede maglima waktu kaw sa nahipus sin bid'a, kadira. Di' na mag-uk. Di', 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 di'. Kimugdan na pag-ibadat. Kaya, kamu na yan in resulta niya apabila in nag-ibadat ka kiyalamuran sin wala' kimugdan, na, wayruun kilo. Apabila pagdatung pa timbangan, maskin hangka gram, wayruun kilo niya. Wala'. Kaya, hangkan na, bukun amu ini isi-isi in agama Islam, di' kailangan lingkuran, proper, pag-iskul, ingatun. Di' mu makawa' sa maya pataka hadja laung niya, magsingud-singud laung, di', di'. Kailangan knowledge. Ya. Tulu, bagu irihil sin Allah kaymu in duwa yadtu, ha. Unu in number tulu yadtu? Number 2. Isulat niyu na ha Tausug. Number 2. Dihilan mu oras adlaw-adlaw in pagbasa sa Qur'an. Maskin 5 minute, 10 minute. Kailangan basahun mu. Mayta' tuwan? Makabuhus kaymu in barakat sin Allah, apabila makita' niya kaymu in priority mu in kalam niya. Allahu Akbar. May ustad, di' man aku maingat magbasa sa Qur'an. Awn cellphone mu. Pabasa Qur'an, karungugan mu. Basta kailangan adlaw-adlaw awn. Awn karungugan mu ha kalam sin. Tumtuma niyu tuud, ha. Maski unu in kabisi niyu, hinang niyu, atawa unu-unu na makasasat kaniyu, dihili niyu maskin 10 minutes lang in Qur'an, kananaman niyu atawa makita' niyu ha life niyu kabarakat. Makita' niyu, Allahu Akbar. Kaya, unu in number 2 yadtu? Basahun, awn manga oras, ingatun, pasal di' gumuwa' in kabarakat sin Qur'an da basahun lang, di'. Tumtuma niyu, ha? Di' gumuwa' in kabarakat sin Qur'an da basahun lang. Atawa siyumun. Gumuwa' in kabarakat sin Qur'an, apabila hinangun mu na isab kaniya in tu. Basahun, ingatun, implement. Gumuwa' in kabarakat. Di' gumuwa' in kabarakat niya sa nakabi kaw sa baya bagu', na unahan in butang sa Qur'an lawang. Allah, supaya makaway. Di', di', di'. Nakabi kaw sa sakatan bagu', oh, biyutangan sa Qur'an. Mayta' Qur'an, may, supaya magbarakat in sakatan. Di' ba ka di'? Allahu Akbar. Di'. Ya. Di', di' magbarakat. Tumtuma niyu, yan in akida natu', ha. Makawa' natu' atawa gumuwa' in kabarakat sin Qur'an sa tulu in hinangun. Basahun? Ingatun? Okay, okay, ha. Yan na. Amu na yadtu in number? Makawa' mu in sipat, ha? Duwa. Number 3. Tabari aku niya number 3, kami tau di' kugdanan sa number 3. Mataud aku kugdanan. Tabiya' aku. Dimagpak in rispitu mu sa duwa maas mu. Dimagpak. Allahu Akbar. Ha life mu sa dunya, in rispitu mu sa duwa. Labi-labi ra in ina'. Pasal in ina', irihil mu na kaniya katan-katan, di' kaw makabayad. In ama' mu, ha dunya kabayaran mu. Apabila in ama' mu kanalumus sin utang, ubus ikaw in bayad na kaw sa ama' mu. Bayad na siya, bayad na. Atawa nalunud sa kapal, ubus ikaw in makatabang, makasipti sa ama' mu, nakabayad na kaw. Malaingkan ina' mu, hinangun mu na katan-katan, dayn sa kabalig mu sampay kamatay mu, ipakaun mu na sa ina' mu katan-katan. Katan usaha mu, irihil mu kaniya. Never kaw makabayad sa ina' mu. Never. Di' kabayaran sin anak in. Hangkan laung sin Rasul, nang awn usug dimatung sa Rasul, "Ya Rasul, hisiyu in bagayun ku sa dunya pinaka the best?" Laung niya, "Ina' mu." "Sumunud, ya Rasulullah." Laung niya, "Ina' mu." "Sumunud, ya Rasulullah." Laung niya, "Ina' mu." Naka? "Sumunud, ya Rasulullah." Laung niya, "Ama' mu." Ikapat pa in. Allahu Akbar. Hangkan na kamu manga ina', na apabila marugal kamu sa manga anak niyu, na hinay-hinay lang. Pasal one click in pagduwaa niyu pa Allah, tiyaabuk sin Allah. Ikaw na in anak ka way kasiyasiyatan, ikaw na in anak ka bagkangingi'. Laung sin Allah, approve. Approve. Kita' mu in anak niya, una lima ku, siya naglaas na, nagkangingi' anak. Mataud sin, malaingkan way ibadat. Nagkangingi'. Allahu Akbar. Naka-degree, malaingkan way rispitu niya ha agama Islam. Wala'. Nagkangingi'. Hangkan na, yan advice na kami, kamu manga ina'. Namigyo-migyo, maski unu in ka-high blood niyu, lubakin niyu na in anak niyu. Mas marayaw pa lubakan. Ayaw sadja ba ka? Makabichara kamu, pasal automatic, automatic katabukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marayaw pa iduwaa niyu sa anak niyu, apabila dugalang kamu. Ha? Mura-murahan, ya Allah, dihili siya sa pag-agama marayaw. Biya' tu lang. Atawa dihili alay pa. Maskin diyugalan ku kaniya. Ayaw mu tuud iduwaa sa mangi'. Pasal automatic yan, automatic. Nakalamud in ina'. Apabila way rispitu sin anak, Pasal katan-katan maasiyat sa dunya, duun sa adlaw kiyamat in pahala niya. Duwa lang in, di' pa dunya kananaman mu na. Hadis ah, katan-katan hinang mu di' kabayaan sin Allah, prepare in punishment sa adlaw. Di' pa di ha dunya. Iyasa ta biya' na duwa hinang mu ha dunya. Duwa hinang mu ha dunya, di' kabayaan sin Allah, di' pa ha dunya, pananamun na kaw. Dugaing pa adlaw. Unu in number one? Way rispitu sa maas. Way rispitu sa maas, di' pa ha dunya, makananam na kaw. Makananam na kaw. Ha? Patasan mu tingug in ina' mu, ama' mu, atawa unu ba ini babaun mu, way rispitu mu kaniya, nanam na kaw, ingat na kaw. Kari pa ha dunya. Maskin di' magduwa in maas, di' pa ha dunya makananam na kaw. Untu man yadtu na. Ba, hangkan na in manga sahaba, naka-lecture ku kaniyu. Ha, ikatu-katumtuman in manga sahaba, in manga anak nila, di' magdungan kumaun sa maas nila. Di' magdungan. Una na kamu laung niya kumaun, ina' ama'. Iyasubu, mayta' yadtu di' kaw magdungan sa kan ina' mu iban sin ama' mu? Laung niya, di' ku kabayaan in makawak in pagkaun, a kiyabayaan sin ina' ku iban ama' ku. Pamana galub yan. Nakapitik sa ini masarap laung niya. Nauna in anak. Kumawa', kiyaun, ubus kiyabayaan sin. Amu laung niya, di' ku kabayaan. Di' ku kabayaan laung. Allahu Akbar. Rispitu sa? Allahu Akbar. Ya. Amu na yan in lawang sin maluhay tuud ampunun sin Allah in dusa mu, maskin unu in dusa mu. Pagrispitu sa? Allahu Akbar. Unu-unu dusa mu, ayaw na kaw maghibuk. Unu-unu dusa mu, ayaw na kaw maghibuk. Kaduwa lang in ina' mu. Siya pakauna siya, payguwi siya, ikaw in ayaw put sa ina' mu, ampun ini. Ampun ini dusa mu. Allahu Akbar. Yan in kahalga sin. Allahu Akbar. Ya. Kiyarungugan niyu in sabi history kan Musa. Amu ini, ini duwaa niya pa Allah makita' niya iban niya sa surga'. Ha? Ga? Allahu Akbar. Laung sin Jibril, kadtu kaw sa palingki, kay amu ini nagdaragan sa isda, amu ini iban mu ha surga'. Na miyadtu na si Musa, liyawag niya in nagdaragang isda. Laung niya muna ini, subul-subul. Wow. Na di' kaingatan in nagdaragang sa isda si Musa ini, Nabi. Allahu Akbar. Laung ni Musa, pwede aku laung niya magad kaymu. Kabayn mu. Laung niya, pwede. Na nagbitbit na sa manga pagkaun, miyagad na si Musa, harap madtu pa bay sin subul-subul yaun. Pagdatung sa bay sin subul-subul, larak-larak. Pagdatung niya diritsu pa lawm, awn maas-maas babai, panungitan niya. Kada sungitan sin subul in maas babai yaun, na magbichara sa bukun hati na bahasa nila. Di' kaingatan ini. Kada sungitan sin, laung sin Musa, unu in bichara sin ina' mu yan? Kada mu sungitan. Laung niya, kada ku sungitan magduwaa pa Allah. Sa' in maiban ku sa adlaw kiyamat si Musa. Di' ba ka si Musa in? La ilaha illallah, laung ni Musa. Kada sungitan sin anak in ina', magduwaa, "Ya Allah, pasuruga in anak ku ini sa' in kasurugahan niya in iban niya si Musa." Pasal Nabi. Allahu Akbar. Laung ni Musa. Laung niya, "Ayaw ka masusa. Aku ba," laung niya, "si Musa. Maskin aku," laung niya, "kiyabaytaan aku sin Jibril sa' awn iban ku sa surga', subul-subul nagdaragang isda'. Hangkan laung niya, liyawag ta kaw." Allahu Akbar. Barakat sin duwaa sin. Allahu Akbar. Barakat sin duwaa sin. Kada sungitan sin anak, magduwaa sa bahasa nila. Iyasubu ni Musa, "Unu in meaning sin bichara sin ina' mu yadtu, di' ku kaingatan." Laung niya, "Nagduruwaa sa' in iban ku sa surga' si Musa." Allahu Akbar. Ha? Yan in kahalga niyu, ha manga babai. Open na open in duwaa niyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Okay, ha? Bali na kawan natu', ba'gu irihil sin Allah kaymu in duwaa yadtu, hinangun mu muna in Tulu, unu yadtu? Parihalaun mu lima waktu. Ika number 2, dihilan mu in Qur'an oras. Ika number 3, dumas. Magpakirispetu sa dumas. Ya. Apabila mahinang mu in tu, rizkihan kaw sin Allah sa knowledge. Ilmu', Allahu Akbar, ilmu'. Pag'ubus yadtu, rizkihan niya isab kaw sa mahinang mu in. Pasal duwa in rizki sin Allah sa dunya, duwa. Tumtuma niyu, ha. Ilmu', bukun pa yan, bukun pa matindi yan ilmu'. Maskin maka-recite mayta' Qur'an, iban hadis, iban naka-graduate sa langit. In manga guru niya, manga doktora, malaikat. Bukun pa yan counted. Pasal ilmu', ilmu' lang in nakawa' mu. Ampa counted, umika. Hinangun mu na in. In tawag duun, in ilmu' yan, hidayah irsyad. Hidayah, amuna yan in power natu'. Tumtuma niyu, ha, amuna yan in power natu'. Makakaya kitaniyu maghindu' sa manga anak natu', amu ini manga pamilya, makakaya in tawag duun, hidayatul irsyad. Irsyad, ha. Amuna yan in piyangayu' natu', ihdina siratal, ihdina. Kaya, malaingkan, way pa yadtu puus niya in ilmu' yadtu. Uri mu kugdanan, amu yadtu isab pakanara kamu. Ilmu' yaun. Pasal namayta' Nabi Muhammad, in puasa idungu sa naraka', maingat. Tumtuma niyu tuud, mauna pa sa Christian. Allahu Akbar. Hadis, ha. In puasa idungul sa naraka', way pa nakadungul. Puasa pa. Number 1, maingat. Maingat magbasa sa Qur'an, maingat magtafsir, maingat. Allahu Akbar. Number 2. Uy, number 2. Si Commander. Commander si Mujahid. Allahu Akbar, ah. Commander, katantan pagbunu', hari. Di' pag-ukun. Allahu Akbar. First, ibugit pa. Ikatulu, mayaman, mahilig mangdihil. Mayaman, mahilig manabang. Allahu Akbar. Tulu sila yan, first, idungu sa naraka'. Unu in sabab? Sabab sa niyat. Allahu Akbar. In maingat yaun, in maingat hadja ka supaya laung niya, sumikat kita. Matawag kita alimukung. May pagkarira sa manghindu'. Pasikat lang. Alim, ana, tumindug kita ingan niya. Ana lang kinala idungun ku sa naraka'. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ah. Tawagun na isab si Commander, "Commander! Unu in hinang mu sa dunya?" "Ya Allah, iyubus ku in oras ku magparang sabil." Laung sin Allah, "Ikhlas?" Laung niya, "Ikhlas." Laung niya, "Puting kaw. Supaya hadja tumaud in asawa mu." Pasal kabugaan sin tau. Allahu Akbar. Mangasawa hadja sa anak sin tau, approve na magtuy. Pasal makabuga' ka manimbak. Pwede ito. Commander. Allahu Akbar. Biya' ini manga tagnanaw na. Tabiya' ra kumana, sa di' kugdanan na, aturan in manga commander. Kaw bukun upat in asawa, tulu. Allahu Akbar. Okay, ah? Okay, ah? Bukun in kahanda niya para makatindug in agama Islam. In kahanda niya para makatindug in upat ha babai sa harapan niya. Allahu Akbar. Kaya, number 3. Apa sa idungu sa naraka', sino yan to? Sino? Mayaman. Mahilig mangdihil. Mayta' yadtu? Oh, mangdihil, magpatabang sa madrasa, manga masjid. Mayta' yadtu? Pasal laung niya dumagan aku captain. Allahu Akbar. Hati na awn? Umpungun niya. Hangkan yadtu mangdihil. Supaya kabantugan, mabantug iban, amu ini, makasulat in pangan niya ha. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ah. Yan na. Hangkan na di' kita di' magkumpiyansa. Allahu Akbar. Amin. In dalil natu', إنما الأعمال. Niyat. Niyat yadtu in channel sa katan amal natu' ibadat. Niyat mu yan. Kaya, bali, yari kitaniyu. Ha? Unu ba yan? In duwa hinang pananaman biya' dunya. Punishment, siksa'. Number one, way respetu sa. Number two, number two, mangangakal. Mangangakal. Allahu Akbar. Ya. Apabila in manusiya' kakaya niya, akalan niya, taymanghud niya, di' pa hadung niya makananam na kaw. Makananam na kaw. Pa-punishment sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, in hadis niya, di' pa hadung البغي والعقوق. البغي والعقوق. Abi di hadis niya, in baghi yan mangdupang. Ha, mangakal. Al-uquq, way respetu sa. In duwa yan laung sin Rasulullah di' pa hadung niya, makananam na kaw. Dugaing pa in adlaw. Dugaing pa in adlaw. Allahu Akbar. Ya. Bali. In topic natu' bihaun, al-hasib. Ya. Ha? وكفى بالله حسيبا. Okay, ha? Sarang na in Allah magparihala' kaymu. Magparihala' kaymu. Di' mu na kailangan hisiyu magparihala'. Sarang na in. Allahu Akbar. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Hisiyu-siyu laung sin Allah in mangandul kāku', aku in bahala' kaniya. Aku in. Allahu Akbar. Ya. Hasib. Hati niya, mag-protect kaymu, magparihala' kaymu, maghinang kaymu sa amu ini magdihil kaymu karayawan, maghidayat kaymu, Allah in bahala'. Hangkan na yadtu in kitaniyu di ha dunya, in hinangun natu' hadja, biya' diin in malasa kātu'niyu in. Ya. Way solution na lumasa Allah kātu'niyu, atawa balikan natu' sa duwa yadtu. Amu yadtu solution, alasahun ka sin Allah. Humati ka sa agama niya, iban Allahu Akbar. Humati ka sa agama niya, iban hinangun mu in agama niya, kalasahan na kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na apabila kalasahan kaw sin Allah, na mayta' siya, hasib. Aku in bahala' sa. Aku in nagkukuput sa rizki. Ayaw kaw maugas sa rizki, aku in nagkukuput sa rizki. Aku in magbuut-buut siyu, dihilan ku mataud siyu in asibi. Tiyu-tiyu. Allahu Akbar. Siya in nagkukontrol sa katan-katan. Allahu Akbar. Dihilan kaniya life sarang-sarang, life maluwag, siya in. Duun nakasalalay sa duwa yan. Tumtuman niyu, ah. Okay. Hasib. وكفى بالله حسيبا. Allah in magparihala' kaymu. Mag-protect kaymu. Hangkan na laung sin Allah, ay laung sin Nabi Muhammad, yun da. Hambuuk hadja hinangan niyu ha dunya. Dumayan in dunya. Hambuuk hadja laung sin Rasul, mataud in problema sa dunya, mataud in problema. Malaingkan, i-focus niyu lang in problema sa hambuuk lang. Dumayaw na in dunya niyu. Magparasahan na kamu sa dunya pasal hasib. Aku in bahala'. Unu yadtu laung sin Allah. Kada kitaniyu makabati, in number one na problema natu', pakuburan. Allahu Akbar. Unu na in maraku ini ha pakuburan. Pabaasubuhun aku من ربك, biya' diin in pagsambung ku ini. Unu in pamalabay. Amu yadtu in problema mu. Ayaw magproblema sa manga bugas, manga unu duun, manga second lang yan. Ugaid mikapagbati mu, "La ilaha illallah, biya' diin in kabayad da sa ilaw, way pagkaun bihaun." Na, kumangi' in dunya mu. Kumangi'. Allahu Akbar. Mabaya' kamu laung sin Rasul sa dumayaw in dunya niyu. Katan-katan problema sa dunya nagpangkat, hambuuk lang. Ikaw, hinangan niyu hambuuk lang. Unu yadtu? Problema sa. Allahu Akbar. Magbati' aku sa subu pasal problema ha kuburan. Rispituhan kaw duwa maas ku pasal mahinang problema. Allahu Akbar. Bukun na amu ini kapi iban sukal iban ini, di, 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 yu, yu, yu. Maguyud lang yan, maguyud, marani yan. Apabila in pagbati' mu, in problema mu, biya' ini dumayaw in. Allahu Akbar. Biya' ini dumayaw in akhirat mu. Ya, aturan niyu ini manga tau, aturan niyu ini manga tau, yaun sa dunya. Kada magbati', problema niya dunya. Biya' ini kausaha niya sa 100,000, 1 million, way pakialam sa subu. Aturan niyu situ, situ. Aturan niyu. Dihilan maamu sin Allah sa sin mataud, dihilan. Malaingkan, nagpangkad da isab in problema. Ya. Okay, apabila in first fire sa kada adlaw, in problema mu akhirat, laung sin Allah, aku in bahala' sa dunya mu. Dumayaw in dunya niya, tumaud in rizki niya, di' niya kaingatan, dayn unu in rizki niya, in pikilan niya, prisku-prisku in pikilan niya. Di' magputing in Nabi Muhammad. Tumtuman niyu tuud. Ya. Okay, apabila dunya i-first fire. Allahu Akbar. Laung sin Allah, dihilan ta kaw problema na magpangkat. Problema mu sa asawa mu, problema mu sa baran mu, problema mu sa usaha mu, problema mu sa anak mu, nagpangkat in problema mu. Mayta' yadtu, laung sin Allah, bahala' kaw sa problema mu. Di' ta kaw tabangan. Pasal laung niya in iyuna mu, hangkatu', nakapakay na laung niya in akal mu. Allahu Akbar. Mari ku pasurun sa surga' laung sin Allah, way akal. In pasurun ku pa surga' awn. Mayta' yadtu piniin mu in hangkatu' dayn sa dagat. Allahu Akbar. Aturan niyu na, manga Allah. Aturan niyu. Allahu Akbar. Aturan niyu na. Aturan niyu manga Kristiyan na dunya, purus dunya in akal nila. Mataud sin, kanila in yanggurin. Malaingkan, pabiglang, timbak niya sarili niya. Mayan naglaksu pataas. Yan pa siya problema. Allahu Akbar. Yan na. Yan in kailangan katutan niya. Unu in pangan sin Allah yan na topic tanu bihaun? Unu in meaning sin hasib? هو الكافي الذي كفى عباده جميع ما أهم. Allah in magparihala' sa katan-katan problema mu sa agama, problema mu sa dunya. Ayaw kaw mabuga' laung sin Allah. Kāku' in agama, kāku' in dunya. Allahu Akbar. Kaya, pero apabila kaw na isab laung sin Allah di' magad sa kabayaan ku, na malasa da isab aku kaymu laung sin Allah. Pagdatung pa adlaw kiyamat, di' ta kaw pasurun pa naraka', ya sa tabi na maghuun kaw. Kay lasa sin Allah. Di' pasurun sin Allah in tau naraka' sa naraka', ya sa tabi na, huun ya Allah, malaggu' in dusa ku. Di', tumtuman niyu tuud. Sambil mamayta' kaw sa ya Allah, way ku nahinang. Di' ku na. Di'. Laung sin Allah, di' kaw magkaagad sa sumaksi kaymu malaikat. Laung niya, "Ya Allah, please, mabuntul kaw, in kailangan ku, kagarun ku sumaksi sarili ku." Sarili ku. Na laung sin Allah, agarun ta kaw. Sarili mu in, di' ta na agarun in malaikat, di' ta na agarun in amu in manga magbichara, manga lupa', di' na magbichara. Agarun ku na in kabayaan mu sumaksi kaymu. Amuna ini laung sin Allah, simud. Pagpikit kaw. Way na na-close. Amu laung sin Allah, "اليوم نختم وتكلمنا وتشهد." Pasal in kabayaan sin Allah, makahuun kaw. Na, biya' diin, biya' diin, in namichara kaymu in manga baran mu na, biya' diin, unu magkuan pa kaw, magda'wa pa kaw. Allahu Akbar. In makasambung hadja sin tau yaun mag-agas-agas. Ikaw da laung niya lima. Mayta' nagtraidor kaw? Ikaw, no, traidor. Mayta' yan, Mismu baran, ikaw ipasuk ku na, hati niya biya' lamud na sa baran ku. Mayta' nagbichara ku yan, ikaw na, Allahu Akbar. Sumambung na isab in lima. Way mahinang ta laung niya, tuwan, kadiya kami sin ulama magbichara kaputingan kaw. أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Na laung sin, na, unu ba? Maghaun na kaw sa, makanaraka kaw. فاعترفوا بذنبهم. Huun, ya Allah. Ampa dahun sin Allah ipaguyud madtu pa naraka. In ulun sin Allah katu'taniyu, di' siya mabaya' sa makanaraka. Tumtuma niyu, ah. Basta in manusiya', ha adlaw kiyamat, ka magda'wa pa, way ku nahinang, ya Allah, way ku nahinang. Na duun na, gumuwa' in manga magsaksi'. Okay, dumi ka mu'min na kiyalasahan sin Allah sa dunya. Laung sin Allah, ikaw, 2020, nakahinang kaw sa maasiyat. Biya' ini maasiyat in nahinang mu. Na laung sin tau yan, "Huun, ya Allah, nahinang ku yan, Allah. Nahinang ku yan, Allah. Huun, ya, kay mu ampun. Nahinang ku." Hati niya, magkuan magtuy. Magkuan niya, "Huun, ya Allah, nahinang ku." Na laung sin Allah, "Ikaw lang in nakahati iban aku." Hangkan na in maasiyat di' pwede ipiti. Ikaw lang. Pagtawbat. Pasal biya' ta dusa, pagdatung pa adlaw kiyamat, ikaw lang in nakahati iban aku, laung sin Allah. Biya' laung niya, kalasahan ta kaw, erase. Kaya na. Wa ka na mi ka magda'wa ku, "Ya Allah, way ku nahinang yan." Na, duun aku kumangi'. Makulatan aku. Ka in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' ka niya pasurun pa naraka, ya sa tabiya'. Na maghuun kaw sa budal nahinang ku. Na di' mu na kakarun in malaikat, di' mu na kakarun in katan-katan, na laung sin Allah, lima, pagbichara kaw, sige, pagbichara kaw. Na magbichara na. Na laung sin Allah, na, hisiyu pa in kabayaan mu magsaksi' kaymu? Biyaan in maytabu katu'taniyu. May pasal in Allah, hasib, in si hasib ini, siya in maskin hawnu kitaniyu, siya in nakakita' sa katan hinang natu'. Wayruun nakatapuk kaniya. In katan hinang natu', kiraman, awn kitab. Way lintas natu', ha, usug iban. Allahu Akbar, ha? Katan kitaniyu, na subay amu ini majaga, subay ilawm natu' pangatayan natu'. In kitaniyu, di' kitaniyu malintas sa problema, katan-katan kitaniyu nagtambak in. Malaingkan mabaya' kitaniyu sa masawbik problema katan-katan. Ha, i-shortcut mu lang in problema mu sa, problema sa akhirat. Unu in maytabu kāku' sa, asubuhun aku sa pakuburan. Unu in maytabu kāku' apabila irihil kāku' in kitab ku. Unu in, amu ini ipipikil mu, amu ini adlaw. Na laung sin Allah, ayaw ka masusa, Tuhan. Aku in bahala' sa life mu sa dunya. Allahu Akbar. Di' mu kaingatan, dimatung in bugas, dimatung in bayad sa tubig, katan, solve katan. Pasal mayta', laung sin Allah, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Siya laung sin Allah in amu ini, makusug in pangandul niya kāku', aku in bahala' kaniya. Ya, ka in Allah, yan siya. Na di' niya amu ini hinangun zero, apabila magtawakkal kaw kaniya. Mangandul kaw kaniya, laung sin Allah, di', bahala' kaw, di'. Apabila makita' niya kaymu in tinuud na magtawakkal kaniya, na laung sin Allah, aku in bahala' kaymu. Aku in bahala' kaymu, Allahu Akbar. Yan na. In parkala' natu'. Hangkan na di' kitaniyu mabuga sa dunya, labi-labi da kitaniyu, medyo hapit na. Na kailangan makusug in connection natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' da isab, nakasabbut ku kaniyu, in katan-katan kitaniyu nag-umur sa 40, hapit na matay. Tumtuma niyu tuud. Ya. I-check niyu in manga birthday niyu, aturan niyu, kada adlaw-adlaw, bistahan niyu laung mu, 50 man, 50 na in umul ku ini. 60 na. Ha? Hapit na kaw. Hapit na. Tumtuma niyu tuud, in kasagaran bihaun na babai, panagsa ipakaabut sa 60. 65, panagsa. Panagsa. Allahu Akbar. Ha? Ya. Na na-transfer na kitaniyu sa life natu' barzakh. Barzakh, awn na kamatay. Dunya in life natu', awn pa kamatay. Pagsud natu' pa pakuburan, in life natu' duun, hayat barzakhiyah. Amu in sa hayat barzakhiyah, way na kamatay. Way na kamatay mu, Allahu Akbar. Di' na kaw makananam sa buhi'. Umi kabuhi' kaw sa way nag-amal, na istidi, gikulatan. Apabila in lahi mu sa dunya nag-amal, istidi, marayaw. Allahu Akbar. Di' na kaw matay. In kamatayan lang di lang sa dunya kamatayan. Pagdatung pa adlaw in pagtug di lang sa dunya. Pagdatung pa pakuburan, way pagtug. Pagdatung pa adlaw kiyamat, way pagtug. Pagsud pa naraka iban surga', wayruun. In pagtug lang yan, di lang hinang sin Allah sa. In purpose, supaya kumusug mag-ibadat. Pasal in pagtug yan, makaig sa laul. Tanu, in laul, pagtug niya, pagbati niya, nagbalik da isab in. Allahu Akbar. Maski di' pa mag-inum sa unu yan ang manga inumun na makapag-energy. Unu ba inumun niya na manga dugaing in manga ragpus niya? Allahu Akbar. In solve laung sin Nabi Muhammad, tulug ka lang. Pagbati mu, nakabalik. Unu in purpose? Supaya makabalik in kusug sin pag-ibadat mu. Pagdatung paghadtu pa pakuburan, way na pagtug, way na. Forever. Buhi'. Hangkan na yadtu, mika nag-amal kaw, makapas kaw sa man rabbuk, ma dinuk, ma nabiyuk, na laung sin Allah, kawa'i niyu sa kutsun sa surga'. Kutsun, kulangan. Allahu Akbar. Na nagkukulang ka, Allahu Akbar. Way pagtug, parasahan. Allahu Akbar. Lungagi niyu in pakuburan niya connect sa surga', aircon. Na bukun aircon sa dunya kailangan pa in i-washing. Pasal laung niya nagpasu'. Wayruun, Allahu Akbar. Wayruun, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu, apabila duun in akal mu, dumayaw in dunya mu. Apabila in akal mu dunya, adlaw-adlaw, kumangi' in dunya mu, kumangi' pa in. Yan in shortcut niya. Apabila in akal mu duun, dumayaw in dunya mu iban. Unu in kabayaan mu sa dumayaw in dunya mu iban, akhirat mu iban, kumangi' in dunya mu iban. Ya. Bali, i-continue sin anak natu'. 20 minute. Insya Allah, 20 minute. Ya. In amu ini kuwan natu' ini. Basa in Allah ka apabila naging hasib, na siya in bahala sa dunya mu iban akhirat mu. Kailangan na isab in kada isa katu'taniyu parayawun in dunya niya iban. Kailangan. Yari pa kitaniyu ha dunya. Di' na isab pwede, wayruun post niya kahantang katu', wayruun, bukit. Di' isab pwede, yari pa kaw sa dunya. Allahu Akbar. Kailangan na isab kawaun mu. Amu hadja, na ayaw mu hinanga masasat ka sin hangkatu, sa hangka. Nakapakay in utuk mu. Allahu Akbar. Nakapakay in utuk mu. Ya. Na bali in kitaniyu bihaun, napuspus sin Qur'an iban Nabi Muhammad magbayta'. Sa unu in dunya iban unu in, na laung sin Nabi Muhammad, "Go, kami magpi. Kami mag-decision." Pasal biya' da isab lecture ku kaniyu, dihilan kitaniyu sin Allah sa duwa. Unu in duwa yan? Pagpi. Pagpi iban pag-action. Tumtuman niyu. Hinang sin Allah in marayaw iban mangi'. Kaya, malaingkan laung sin Allah, dihilan ta kamu magpi. Amu in laung niya ikhtiyar ikaw, dihilan ta kaw magpi, iban dihilan ta kaw makakaya kaw mag-action. Kaya, yan in akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kaun manga grupo sin manga Muslim, in manusiya' robot. Wayruun pagpi iban wayruun. Way action, kay action yan. Kabayaan hati niya, ola rin biya' remote. Di', in akida natu', maskin biya' tu, katan-katan, Allah in nagparihala', Allah in nagkukontrol, malaingkan dihilan kaw. Duwa, ikaw in magpi ha dunya, unu in kawaun mu, unu in hinangun mu. Iban dihilan kaw makakaya kaw mag-action. Allahu Akbar. In dalil natu', na diya kitaniyu sin Allah magpi ha marayaw iban mangi'. Na ikaw way na power natu', di' kitaniyu daakun. Useless. UCC pagbayad na pila kamu. Na ikaw in, biya' kitaniyu robot. Way na pag-fee. Useless. Allahu Akbar. Na amuna yan, unu, hati niya in akida natu', katan-katan nakakadar na. Katan-katan nakasulat na. Malaingkan di' natu', dihilan ka sin Allah mag-fee. In life natu'. Mabaya' kaw sa mahinang in anak mu ulama, go! Laung sin Allah. Ikaw in mag-fee. Mabaya' kaw hinangun mu anak mu doktor, go! Ikaw in mag-fee. Allahu Akbar. Igun natu', ah. In anak natu', way nakahati sa agama Islam, maya kahandat sin Allah. Karupangan mu. Igun natu' yan, ah, tumtuma niyu tuud. Maya nagkangi' in anak ku yaun nagsiyabu, na way mahinang ta ustad, nakasulat kaniya. La ilaha illallah, nakasulat. Karupangan mu, ikaw in dupang. Allahu Akbar. Ini pangandul sin Allah kaymu in anak mu, laung sin Allah, ikaw in pagpi unuhun mu. Ikaw in mag-drive unuhun mu. Allahu Akbar. Hinangun mu dupang, go! Hinangun mu marayaw, go! Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikaw in maghinang. كل مولود يولد على الفطرة. Katan-katan panganak sa dunya laung sin Allah, na piyanganak sa maputi'. Way dusa, in magsulat biya' katas, ina' iban. Sulatan niya sa magsiyabu, ay na magsiyabu na. Sulatan niya sa mag-ibadat, mag-ibadat na. Kaya, tumtuma niyu tuud, ah. Malaggu' panagutan sin duwa maas in anak niya. Malaggu'. Pasal, amuna yan in number one a usaha sin kitaniyu ha dunya. Number one. Number one na alta', anak. Di' umatu in manga gold, di' umatu in manga unu-unu manga inta, di', di', di'. Number one in anak. Sobra pa sa gold. Okay, ah, in anak. Na ikaw, apabila magkangingi', ikaw in managut sa Allah. Apabila dumayaw, ikaw da isab in. Allahu Akbar. Tumtuma niyu tuud, ah. Laung sin Rasulullah in manusiya', amu ini nakaya niya mag-drive in anak niya sa nakaingat sa Qur'an. Nakahinang sa kabayaan sin Allah. Pagdatung pa adlaw kiyamat, tawagun in ina'. Ini tawagun mu na. Ubus, sangunan sin manga malaikat sa unu in kuruna. Mas masawa pa sa suga'. Mas masawa pa sa suga'. Allahu Akbar. Tawagun in. Allahu Akbar. Hawlian in ama'. Matawag in puas matawag. Allahu Akbar. Kung nagkangingi' na isab in anak mu. Ina' na isab in matawag yaun, na mu mayta' yadtu. Allahu Akbar. Hangkan na laung sin Rasul, فاظفر بذات الدين. Apabila in anak niyu usug, pagpiya niyu tuud in ipaasawa niyu kanila. Pagpiya niyu. Ayaw kamu matintal sa kagwapa. Ayaw kamu matintal sa tau jinsin. Ayaw kamu matintal sa maya royal blood. Laung sin Rasul, piya niyu in nakahati sa agama sin Allah. Mayta' yadtu? Na biya' hādtu situation niya. In anak mu, makahati sa Qur'an, makahati sa unu-unu, makahati sa agama Islam. Na mayta' na piya niyu gwapa, ubus pa da dance. Na nahinang dancer in anak niyu. Allahu Akbar. Ya. Na upama na piya niyu, amu ini biya' maayad sa baran niya. Na adlaw-adlaw magpupula tuka'. In anak niyu na isab, yadtu na isab. Hangkan na in sikretu sin kamaasan, tumtuma niyu, ah. Sikretu sin kamaasan, bukun magtiyaun magtuy. Maghula pa in usug duun sa bay sin babai. Allahu Akbar. In bagay-bagayun sin usug, ina' sin. Kaingatan sikretu sin maas. Atura in hinang sin ina' yan. Apabila in ina' yan kajismusa, in anak niya, jismusa. Yan in manga sikretu sin manga maas. Allahu Akbar. Apabila in ina' yan kuriput, in anak, kuriput da isab. Amu in sikretu sin manga kamaasan. Malaingkan way kita nakahati. Pila bulan, pila tahun, duun maghula sa bay sin. Di' pa magtiyaun. Nahinang mamu sin usug ini magsirbisyu sa lawm bay. Siya in magkawa' sa manga tubig, manga hati na magpakita'. Malaingkan way nakahati in maas sin babai, sikretu intelligent. Allahu Akbar. Apabila in ina chismosa, na biya' ini ina sin, laung sin pagdatung, mag-umuwi na in usug pa bāy niya, mag-uwi-uwi, laung sin maas sin usug, na biya' ini ina niya. Laung niya ina chismosa. La ilaha illallah, ina anak niya chismosa. Allahu Akbar. Yan in manga sikritu sin manga kamaasan. Hangkan na yadtu maghula'. Hangkan na mataud biya' mataud gabiktima. Pasal wayruun manga biya' yadtu. Allah. Sila na naghati. Nagtiyaun. Na way nakalabay pila bulan. Nagsusun in usug atawa wayruun paghati. In kamaasan natu' biya' yadtu, tumtuma niyu, ha. Kiyabutan ku pa style yan. In usug ha manga asawa, na magpaipun pa sa lawm sin, amu ini bāy sin babai. Allahu Akbar. Magtagad sa Iraq. Way nakahati sin pamilya sin babai, biya' sikritu niya. In babai, mahilig mangayu' sa bana'. Ha, na lari di' na kaw laung niya, kay ikaw, makalanggil in pagtiyaun, makalungkay steady yan. Allahu Akbar. Biya' da isab nakabichara ku kaniyu, ha. In ina, in diploma niya siyu, anak. In bana', in diploma niya, asawa. Situation niya. Apabila in ina, marayaw in resulta sin anak, maskin sexy pa in ina, marayaw. Marayaw yan. Umika in ina na isab, mangi' in guwa' sin manga anak niya, maskin nagninindiya pa mangi'. Mangi'. Tumtuma niyu, ha? Yan na. Bali, yari kitaniyu sa Hasib, ibin sin Hasib, nari kitaniyu masusa. Pasal apabila mahinang natu' in duwa yadtu. Unu yadtu? Knowledge iban amal. Imini na napun natu' in duwa. Hidayatul Irsyad, iban Hidayatut Tawfik. Okay. In Hidayatut Tawfik, amu ini mag-amal na. In Hidayatul Irsyad, nakahati. Nakahati, ha. Kaya, apabila magputas in duwa yan, wayruun pus. Nag-amal, way na nakawa' in knowledge, wayruun pus. Awn knowledge, wayruun pus. Kailangan makawa' natu' in duwa. Hidayatul Irsyad, iban Hidayatut Tawfik. In Hidayatul Irsyad mamay, dayn sa manusiya' yan. Dayn sa ina, dayn sa ustad, dayn sa manga nabi. Hidayatul Irsyad. In meaning niya, manghindu'. Kaya, in magad, pag-agad niya sa ini panghindu' mu, wayruun sa lima sin tau. Wala'. Wala' sa lima sin nabi, wala' sa lima sin ustad, wala', wala'. Duun sa? Allahu Akbar. Kasawpama duun na siya sa lima, na mismu Nabi Muhammad magad na kaniya in amaun. Abi Talib, ha? Napuspus in paghindu'. Sambil kamatayun na laung sin Nabi Muhammad, "La ilaha illallah." Laung sin manga amaun, "Makasipug in ibin mu in kamaasan." Allahu Akbar, ha? Maski unu in paglawag sin Nabi Muhammad siya, makalapal. Ya, kamu in sikritu niya na isab, ha? Kailangan tuud sa kada isa katu'niyu, maskin in taymanghud mu, magulang mu, di' magsambahayang. Apasa in amu ini duun sa sung namatay, la ilaha illallah. Kung may kakadjakpatan, sa makalapal, surga'. Maskin way nakapagsambahayang. Maskin way nakapagsambahayang. Allahu Akbar. Basta makalapal sa? Wala' in kamustahil. Apabila way nagsambahayang ka, mahilig magpautang, nagpangkat siya, "La ilaha illallah." Laung niya, "Sukutan mu lang si kuwan na, sukutan niyu, sukutan." Abi, pasal in manusiya', unu in kiyamatayan niya situation, amu yadtu in gumuwa'. Allahu Akbar. Tumtuma niyu, ha. Kailangan talaga, kailangan talaga. In amu ini kada isa katu'niyu, di' kitaniyu mutas, sa amu ini duwa yadtu manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya natu' madawhat in surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In katan-katan kitaniyu, mabaya' sumud sa surga'. Labi-labi na kamu manga babai, ka mismu Nabi Muhammad in namayta', mataud in babai sa surga', mataud da isab in babai sa. Allahu Akbar. Unu in dalil natu' sa mataud in babai sa surga', kada usug duwa in, pinakamababa' duwa in asawa, meaning mataud in babai sa surga'. Ubus, hadis niya isab, in ipakita' pa Nabi Muhammad in naraka', in mabanu sa tau niya. Allahu Akbar. In hipakita' kaniya in surga' imabanu sa tau niya unu? Miskinan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yan na. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Mura-murahan na makawa' natu' in agama natu' sa insakto. Kaingatan natu' in agama natu' sa insakto, mahinang natu' in agama natu' sa insakto, pasal in bagsak niya, surga' sin Allah subhanahu wa ta'ala. Way pa kaw miyatay, apabila kimugdan in pag-agama mu, surga' na kaw. Surga' na kaw, ha? Maskin pobre kaw, surga' na kaw, apabila nakapag-agama ka sa kimugdan. Kaya, pasal in dunya, bukun batayan in sīn, atawa mataud in kapanyadi. In batayan sa dunya, siyu kimugdan in pag. Amu ini batayan, bukun in batayan, mataud in kotse niya, mataud in bay niya, in manga gold niya, tubtub da iluk da, bukun ini batayan, in batayan, siyu in kimugdan in pag. Ayaw kamu mainggit. Sa amu ini nahipun in taynga niya sin gold. Ha taas, ha baba, ha gitungan. Ayaw mainggit, Allahu Akbar. Ubus, uy, agama, ayaw. Kaya, tumtuma niyu balikan ku, in batayan sa dunya, siyu in kimugdan in pag. Bukun in batayan in kataud sin sīn, di'. Di'. Bukun batayan may royal, anak sin mayor, di'. Di'. Anak sin sultan, di'. In batayan sa dunya, siyu in nakapag-agama sa. Di' natu' madawhat in makapag-agama sa agama. Ay, marayaw agama, kimugdan niya tabi da. Knowledge. Humati kitaniyu muna ha agama natu'. Ampa kitaniyu huminang sa agama. Di' gyud mabaliktad. Kaya, humati muna. Kaya, na alhamdulillah, in ini hambuuk ini rizki sin Allah kātu'niyu, in kada Ahad awn. Ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di' kabayaran ini 1 million atawa 3 million pa, di' kabayaran. Di' kabayaran. Tumtuma niyu, ha. Kaya, aturan niyu manga kahula-hula sin manga Muslim, awn biya' ini. Awn manga, pamadihan sa Davao City, awn manga biya' ini. Awn, hangkatahun makaminsan. Allahu Akbar. Ha? Na mayta' ini kada Ahad biya' ini banus niyu, di' kamu sumuhun. Mayta'? Awn pa manga Malayu magsukay, mayta' di' sumuhun? Amu na yan in ni'mat sin Allah kaymu. Way kaw nakahati, dihilan kaniya ni'mat. Bukun sīn. Kaw sīn, na dunya lang. Dihilan kaniya ni'mat, maramu pa. Allahu Akbar. Ha? Na practical. Pama awn bagay niyu, di' magdungug. I-compare niyu. In kabu' iban niya ini. Ini di' magdungug, bagay, Tausug. Ini magdungug, Tausug. I-compare niyu sarili niyu duun. Compare niyu. Malayu' in kasawa sin akal niyu ha agama ini. Kay ini tigidlum. Tigidlum. Allahu Akbar. Unu kabayaran niya yadtu na milyon? Di'. Di' kabayaran niya. Tumtuma niyu. Hikaruwa niya na isab, na ni'mat dakula' na isab, in awn mabaya' manghindu' kaniyu. Ni'mat dakula' awn mabaya' maghindu' kaniyu sa wayruun manga unu-unu, manga magayu sa kaniyu. Wayruun. Masibit lawagun in manga manghindu'. Masibit, testingin niyu ba? May magseminar kami, invite si pulano. Laung niya, busy aku. Masibit. Masibit, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Masibit. May mapatindug kami sa Ummahat sa biya' ini adlaw. Kuntakun niyu manga maingat. Busy kami. Busy. Allahu Akbar. Kitaniyu safety na in Ahad. Allahu Akbar. Na maskin, insya Allah, malawa' aku. Na yari na makasunod in manga anak natu'. Steady continue. Hati niya manga anak na isab kamu. Na i-advise niyu, manga anak, kadtu kamu. Kadtu kamu, kaun manghindu'. Ha? Dakula' ni'mat. Ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Iban dakula', number one na pagsukulan niyu Allah. Ika number two pagsukulan niyu, asawa ku. Ha? Kaw bukun asawa ku, mustahil makahula' aku di hapi-hapi. Okay. Yadtu. Okay, وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.